Chini sampli tisanai ebong Tripura ni itihas swinai rokno, kwbangma oro channel phaijak. O channel rokno puila ang hambai yapharo ar Tripura basino hambai yapharo. Chwng just 5:10 o chwng o Anand Vihar train station o Delhi o sokpaikha. Tabuk chwng chini borok rokno porishrom khai phaimani horo ma thuya, mai machaya. Borok onek porishrom khai phaikha. Borokno tabuk chwng mai charina arambo khaio. Oboni pore chwng bongno thunani jaga tlangnai, jekhane chwng bebosta khaikha thunani bagwi. Tabuk prai 500 jon moto borok chini chaita dabba o 500 jon borok chini borok sokphaikha. Chwng Congress somorthito ebong raja somorthito, rajano naharwi jotto borok o chobao ongkhorkha thangnai Lok Sabhao. Tabukbo chwng rajano nahar tongo ebong raja bwswk jora twi Tiprasani bagwi chwng jeta uansukma bai bini uansukmani miliwani hinwi chini bwkhao tabukbo chongo. O chongwino chwng tini rajani kok bai rajani uklogo chwng bono yapri kwrak khainani bagwi bini uklogo chwng bachaui tini o oro khana 1 tarik, September ni 1 tarik, khana just 9ta hoite 10ta, 10ta ni simi chwng chengnai, hwnkhe 4ta jora government ni chwng permission najak, Government of India ebong oroni SP ni thani chini application riwi chwng bono chwng najak, 10ta hoite 4ta jora Jantar Mantar o chwng sitting demonstration khainai. Oro o jotto borok phatarni bo kisa chwngno chuba phainai ebong chini logi phainai 500 jon to tongnaino, tei Delhi ni kichu jon borok chwng bai 10, 20, 30 jon moto chwng bai cooperation khainai. Oro o chini obono tongkha, Article 244 obo chini point narwkjak, tei kaisa hwnkhe ADC direct fund, tei kaisa chini Kokborokno chwng 8th schedule o dawi chini Kokborokno English horop bai porinani bagwi Tripura rajyo o chwng sankha. Tabuk ani Maharaj ni ei point no ang saka, Maharaj je saimani ebo je swimani o kokno chwng saka. Tarpore NRC, NRC kai chwng case rijak ani Maharaj. Sobcheye ek number hwnkhe Maharaj NRC ni beparo case rijak, thangnai 23 tarikh o bill kana kok, bill kaliya. August ni 23 tarikh o kana kok kaya, kintu miya tini 31 tarikh, ei 31 tarikh o Assam ni bill kanani kok tabuk porjonto Delhi o phaiwi ongkhormani pore Assam rokni bill kada kaka kakaya tabukbo khnaya kho, ang kisa jogajog khai khai sai manai je abo kaka kakaya. Hwnkhe tabuk tini jora tei ani borok rok kisa susto porishrom khai phaimani bongno tak thutai jaga tlangnai mai chari bai obosokno tini joton thani ang Tripura basi ni thani ebong jara channel ni thani ani hambai ebong nongno Tripura ni borok rokno ang ei Congress ebong raja ni torof hoite khulumung yaphari ani kokno mwthak kha, hambai.